Фәхридин бабай, Бибинур менән Хакка тураһында тарихты барыбыҙ да беләбеҙ. Артабан нимә булды? Беҙҙең кеүек саҡта нисек йәшәүең беҙгә ҡыҙыҡ. Һеҙгә лә ул ваҡыт 12-13 йәш булған бит. Ә миңә һеҙҙең беренсе мөхәббәтегеҙ ҡыҙыҡлы. Беренсе мөхәббәт. Кем һеҙгә мөхәббәт тине шилмалар, 100 йыл буйы хәтерегеҙҙә йөрөткәс, мөхәббәт инде. Хәтер. Ул ваҡиғалар минең менән булмаған һымаҡ. Хәҙер эшләп ҡуябыҙ. Һин ҡурҡма ғына, йәме? Ултыр. Ауырттырмаймы һуң? Хәҙер белербеҙ. Миңә нимәгә? Мин һиңә һөртәм, һин миңә. Шулдымы? Шулды. Һин әҙерме? Хәҙер, көтөп тор. Әйҙә. Ауыртамы? Түҙерлек. Әйҙә, мин хәҙер. Һин нимә аҡыраң? Ауырта бит! Түҙ? Түҙергә кәрәкмәй! Нишләп? Иҫләйеңме йәш гвардиялы фашистар язалығынды? Ни, мин ул уҡыманым. Эх, һин, наҙан. Ауыртһа, ҡысҡырыр кәрәк. Шылдымы? Шылды. Ого, ныҡ ауыртмай да, ҡысҡырһаң. Әйттем бит һиңә. Şallama beni. Yoklara iyiliktirme hege. Ул көндәрҙә мин һаҡалды алып ҡайта алманым. Ҡот осҡос тауыш сыҡҡанға, Вилорҙың әсәһе хәлдән тайып ҡайтып инде. Ҡайҙа булды икән ул? Ошонда булғайны бит. Ҡартлыҡ шатлыҡ түгел, хәтереңде әйтәм ду. Ер ауҙыңды. Ошонда булырға тейеш бит ул.
Атай сен бұлтанманы мекен? Әллә инде. Мында атайымдың пиджаги ята, әсәйімдің яулығы. Улар алған инде. Юк, мин уныклап яшереп куйдым. Мәктәп формаһына. Тукта әле. Мынала инде ул. Таптык. Қалай матур. Сак күрдім. Бибинурга тексей был байлыкты. Күрмәгәнсең инде. Шулай. Мә, Аллах ал, бергән сакта. Миңа әйтерһең, бергә барырбыз. Касан юлга? Әллә инде. Апарау тип һөйләштек тә инде. Қасан апарһак та, барыбер түгелме? Барыбер. Улайһа, мин дә ятып торһам был. Әйтәгә һөйләшербез, касан барырга. Ярай, теге еран баштан тукмалыгы килмәй. Ятыш вакыт хайлар кирәк. Дөрес әйтәң дус. Алмасый. Алмағыз. Солтаным, рахитов, ул колга. Укол. Ат ineklere bitti indi. Барыға керек. Тағылаға орта енді. Кыскырыгыз рахатланып. Уялмагыз. Уялмайсыз. Әһә, Бибинур менән осрашыр инегеҙме? Бибинур менән. Бибинур менән. Осрашырға язмағандыр инде. Әгәр без уны тапһак, бәлки ул якында яшәйдер. Кем белһен инде. Уның менән осраша алмағанға үкенәм мин хәзер. Яшь саҡтала нишләптер эҙләп маташманым мин уны. Әйҙә хәҙер эҙләп ҡарайыҡ, Фәхридин бабай, бергәләп. Әйе, интернет аша теләһә кемде таба була. Әйҙәгеҙ хәҙер үк ҡарайыҡ. Булышмағыҙ. Мин эҙләп ҡараным. Төнө буйы интернетта соҡоноп сыҡтым. Бер нимә лә тапманым. Болай булмас, боронғо сәғәтләргә кәрәк. Эйе, Артур, ауылға барып ҡайтырға кәрәк. Ой, эшләмәҫкә тиһәң, һеҙҙе ҡуш инде. Ярай, әйләнеп ҡайтырбыҙ. Нисек кенә барыбыҙ икән? Мине әле генә сығармаҫтар ул. Хәл дә юҡыраҡ. Ана уколға ла әлде-хөлде генә барып киләм. Беҙ үҙебеҙ генә барып ҡайтырбыҙ. Һеҙ? Үҙегеҙ генәме? Аптырама ҡартай. Беҙ әйләнеп ҡайтырбыҙ. Һин Бибинурҙың фамилияһын эҙләйһеңме? Әллә фамилияһын белмәнем дә мин уның. Ҡыҙыҡ һеҙ. Фәхридин бабай, табырбыҙ беҙ Бибинурҙы. Фәхри, онда һинең бархоталарың ай. Уколға килергә йыбанып ята диде. Бар инде, бар. Ҡартатай, икенсе йылы беҙ һиңә яҡшы яңылыҡ менән килербеҙ. Шунан, иртүк сығабыҙ ҡунағына. Беренсе электричкаға өлгөрөргә кәрәк. Тиҙерәк әйләнеп ҡайтырға. Заказдар көтә. Оҙаҡ хәбәр һатырға йыйнаһыңмы? Юҡларға ирек бирмәй. Әле генә йоҡонан торҙоғоҙ, түгелме ни? Шамағыр тим!
Уңыштар һеҙгә, гроссмейстер. Ярай, халык, мин һөпөрттем, тренировка. Малайдар, бүгенге эш бетте бит. Кайтышак буламы? Оҙон йыл алдынан ялатыр кәрәк. Иртәгә иртә торабыҙ. Пока. Хуш, Нәркәс. Шунан, минең хәлдәр нисек? Бирешмә менән. Әллә ниндәйгә өйләнгән улар. Кәүсәр менән генә осрашып булды. Башҡалары эшемәйәләре. Аңлашылды. Бер эш сығып тора. Ниндәй? Бер юлы әллә нисә лагерь менән килешеү төҙөп ятам. Күҙ алдына килтерәһеңме, күпме тауар кәрәгәсәк? Шәп тә инде. Товар проблема түгел. Альберт Рафисовичтың складында носкидар бөтә елгә етерлек. Проблема шул, Данис. Нәркәс дөрөҫ әйтә, үҙебеҙ генә йырып сыға алмайбыҙ. Шулай. Сәпиттә республика буйлап алыҫ китә алмаҫһың. Мин дә шулай тием. Берәй нимә уйлап табырға кәрәк. Бәлки берәй транспорт компанияһы менән килешеү төҙөргә микән? Туҡтале. Гөлгенә беҙгә ярҙам итәм тигәйне. Нисек беҙгә ярҙам итһен ул? Ҡайҙан транспорт тапһын? Бәлки уның таныштары барҙыр. Ярай, уныһын уйларбыҙ. Иртәгә әйтелә вокзалда. Аҡса, ашарға алырға отма. Йылы кейем. Уны һөнөҙөн ҡара. Төштән һуң әйләнеп ҡайтырбыҙ тип уйлайым. Хуш. Так, сәғәт 7. Директор юҡ. Сәйер. Һуңламай торғайны. Начальство һуңламай. Начальство тотҡарлана. Сәләм. Сәләм. Был нимә ул? Тауар? Ярҙам ит, Данис. Артур, һин нәмә? Алға менәскә һөйрәп барырға булдыңмы? Командировкала эште дауам итергә кәрәк. Тегендә, Данис. Артур, бер көн садай алмайһыңмы ошо нәмәләрһеҙ? Бер көн эшеҙ, шунан 2 көн. Аҙаҡ эште бөтөнләй онотабыҙмы, Нәркәс? Шулай. Ауыл яғына егенсә генә елдереп ҡайтты, былай булған. Нәркәс, әйҙә үт. Һин ҡаршы түгел бит. Юҡ, ярар. Данис, теләһәң урында алмашайыҡ. Данис теләмәй. Мин дә шулай уйлайым. Әнде аҙна уртаһында сыҡҡанбыҙ әле. Ниңә? Ял көндәрендә бында вагонда шығырым күп кеше. Артур, ысынлап та күп алғанһың. Беҙҙең сумкаға тыҡһаң, етер ине. Ҡайғырма, Данис. Кире яҡҡа ҡайтҡанда ҡул элтәп ҡайтырбыҙ. Беҙ икенсе нәмә хаҡында, Артур. Рәхәтләнеп, ял итеп ҡайтағы урынға мин купальник һалып алған булам тағы. Тау-тауыҡты нисек һатырға тип, мейе серетәбеҙ инде. Так, тағы кем уйнарға инде? Мин? Нимә тағы әрләшә башланың? Улар дөрөҫ әйтә. Яу да кәрәк бит ул. Нимә хәҙер? Ауыл уртаһында носки һатып ултырабыҙмы? Ярай һуң.
Бына нимә эшләйбез? Хәттер уйлап сығырған. Әйдә беҙ дә. Мин ҡалырмын ул. Ҡурҡтыңмы әллә? Юҡсы, былай ҡалыр килә. Ярай. Кемдер ҡалырға тейеш бит инде. Һиндерҙе аҡлына. Телефонды һиңә ҡалдырам. Мин дә ҡалдырам. Башымда ашармын юғалтһам. Йәтеш булды. Пассажирҙар шул тиклем ипле генә, йылмайып ҡына торалар. Ҡалығы ише түгел. Улар да шул ҡала кешеләре инде. Дәнис, һиңә ниндәй күҙле ҡыҙҙар оҡшай? Аңламаным. Күҙҙең ни ҡыҫылышы бар? Йә, әйт инде. Кем алма ашай? Юҡ, рәхмәт, мин ашамайым. Бик шәп, беҙ етеп киләбеҙ. Олай тиҙме? Эшләгәндә ваҡыт тейҙе инде ул. Ҡартайым әйткән ауыл ошо шикелле. Бибинурҙы осратҡан ауыл. Ҡартатайың Бибинурҙы күрһә, шундуҡ йүгереп китер. Мин дә шулай уйлайым. Мөхәббәт нишләп дауа. Эй, аҡыллы баш, был хәҙерҙе ҡайһы статуста уҡының? Һинең ни эшең бар унда? Йә, киттек. Исмаһам, саф һауа. Ниндәй саф һауа? Тимер юл еҫе сығып тора. Шуны. Әйҙәгеҙ ҙә Талауатҡараҡ китәйек. Шымығыҙ әле. Ишетәһегеҙме? Нимәне? Тынлыҡ. Бөттө, киттек әйҙә. Ҡайҙа барабыҙ? Мине көтөп тороғоҙ. Ҡайҙа барабыҙ, Артур? Бына бер юл. Хәҙер ауылға барабыҙ да, белешербеҙ, һорашырбыҙ. Минең артта киттек.
таптыктан әле бибейнейді. Ниме һөйләштең? Һораным, Бибинур исемле катынды белмәйһегеҙме тинем. Шунан шундук әйтеп бирдеме? Юк шул. Ауылда Бибинур исемле катын юк тине. Ҡарсыҡ? Юк, ҡарсыҡ та юк. Нимә һораның һуң ул? Мин магазинкада тип һораным. Һыу алырға. Ауылда һыу һатып алып торма инде. Ана, бар да эс. Бер юлы кешенән һорашырһың тине. Был ҡарсыҡта белмәгәс Бибинурҙы эштәр хөрт. Шулай шул. Ауылда 50 йыл йәшәйем ти. Бибинур исемле катынды күргәнем булманы тине. Туҡтағыҙ әле. Был ҡатынға 50 генә йыл түгелдер бит инде. Тимәк, ҡайҙандыр күсеп килгән. Ярай һуң, киттек магазинға. Ана магазин, ана тура. Егеттер. Кем? Ә һин кем? Нәркәс, туҡта. Сәлам, егеттер. Беҙ Өфөнән ҡунаҡҡа килдек. Кемгә килдең? Был тәтәй ҡунаҡтар. Шул тиклем ҡыҙыҡмы беҙҙең кемгә килеү? Быға тиклем һеҙҙе күргән булманы. Аптырағанһығыҙ икән. Быға тиклем килгән булманы. Нәмә юғалттығыҙ? Ҡыҙыҡ. Ваҡыт үтә, кеше үҙгәрмәй. Нимә тинең? Ҡунаҡсылһығыҙ тим бигерәк. 50 йыл элек нисек ҡаршылаһалар, һаман да шулай. Нимә, 50 йыл элек килгәйнегеҙ мәллә ҡунаҡҡа? Был бит тегеней, мәңге йәшәр вампир. Ҡайҙалыр күрҙем мин һине. Бармағымды һындырам хәҙер. Мин ғүмерҙә күргәнем юҡ. Мин Артур. Ә һинең исемең? Мин Нәркәс, ә был Денис менән Гөлфиә, беҙ Өфөнән. Барығыҙ, осоғоҙ Өфөгөҙгә. Исемеңде әйт, йәлмелле? Хәҙер үк кире осоп булмаҫ шул. Электричка кискеһен генә. Булһаны, йөрөмәгеҙ мында йән көйҙөрөп. Ужаков йөрөп яталарсы. Нормально йөрөп ятабыҙ. Нәмә бәйләндегеҙ? Так, ана станция. Телһә нәмә эшләгеҙ. Барығыҙ, ҡайтығыҙ Өфөгөҙгә. Мында күҙгә күренеп йөрөмәгеҙ. Кем әле һин ул хәтлем? Нәркәс шым. Шыммайым, ҡарайын уларҙы. Бойороҡ биреп йөрөгән була ишеү. Кем һине башлыҡ итеп ҡуйған? Үҙеңме? Ҡыҙлары бигерәк әрһеҙ икән. Минең менән һөйләш. Ҡыҙыҡай, бәйләнмә уға. Шым, Нәркәс. Күргәнем бар ине, һинең күктәрҙә. Башыңда ҡарға суҡырлыҡ сәмәйәһе юҡ. Командир булып йөрөгән була. Нәмә? Һин мине хаҡта. Һинең хаҡта, ерән бирән. Хәҙер мин һиңә. Хаким, тор, Хаким. Хаким, ауырттымы, Хаким. Хаким, тор. Хаким. Хаким, тор. Хаким. Шулай кәрәк һиңә. Хаким икәнһең. Ә мин Артур. Әйткәйнем инде. Ҡулым ҡаты. Шулай. Һин нимә һуғышырға тотондоң? Һин беҙҙең клубтағы малайҙарҙы күрмәнең әле. Вәт улар һуғыша.
Гөлфия, етәме һиңә юҡмы? Хәким ғәфү, тик һеҙ үҙегеҙ ғәйепле. Шулай шул, һин беренсе булып ҡул күтәрҙең, етмәһә ҡыҙ кешегә. Без шулай итеп тикшереп кенә ҡарайбыҙ. Килгәндәрҙе бер кемгә лә һуҡҡан әле юҡ. Ҡурҡытыр гына өсөн. Ярай, Хәким, мә, һиңә бүләк, дуҫ булайыҡ. Нәмә ул? Носки? Модалы носки бит. Рәхмәт, шәп. Дуҫлыҡмы? Дуҫлыҡ. Ә һин беҙгә ярҙам итәңме? Нисек ярҙам итергә? Һеҙҙең ауылда Бибинур тигән әбей йәшәйме? Бибинур? Хәбинур бар. Биби Ғайша бар. Бибинур? Юҡ. Насар. Ысын юҡмы? Ысын, мин ауылда бөтәһен дә беләм. Эт бисәгә тиклем. Был Мырубай. Мәгәр, тотығыҙ. Бәлки ата-әсәйең беләлер. Олатайың? Туҡта әле. Олатай һөйләгәйне. Бер Бибинур тураһында. Ниндәй олатай? Минең Марселоның исеме. Марсель. Ундай малай бар инеме әле? Эйе, шул Марсель арҡаһында ҡартатайың һаҡауҙы бирә алмаған бит. Улайһа, һеҙгә һөйләшергә кәрәк. Эйе. Ҡайҙа йәшәй ул? Бында, әйҙәгеҙ, таныштырам. Әйҙә, шәберәк. Малҡай. Олатай, сәбә. Ой, Хәким. Миңә нимә? Ярҙамсылар алып килдеңме? Юҡ, Олатай. Улар Өфөнән. Уларының һорауҙары бар. Ниңә? Өфөнән? Һорауҙары? Ниндәй һорау ул? Ҡыҙыу эш мәлендә ниндәй һорау? Һорауҙары бар име? Ярай, киттем мин. Үҙегеҙ һөйләш. Марсель бабай, һеҙ Бибинур тигән ҡыҙҙы иҫләйһегеҙме? Бибинурҙы ҡайҙан беләм? Әллә ни, белеп бөтмәйбеҙ шул. Ә бына һеҙҙе беләсеңләр. Килә. Үтәр. Ана мин һине бит кемгәлер оҡшатам. Минең олатайым Фәхретдин. Иҫләйһегеҙме? Как же? Иҫләмәй, иҫләй. Нисек әле ул? Иҫән һаумы? Больницала ята, ауырып китте. Шуға бит беҙгә Бибинур кәрәк. Ул ҡартайҙың беренсе мөхәббәте. Ул дөрөҫ түгел? Нишләп? Минең ул. Беренсе мөхәббәт. Бына һиңә ҡыҙыҡ исмеш. Ныҡ матур булғандыр. Күрһәң ине. Ә ҡайҙа һуң ул? Киттеләр. Күсенеп киттеләр. Бына мин һеҙҙең кеүек кенә саҡта ҡайҙалыр. Ҡайҙа киттеләр? Кемдер Сибайға тей, кемдер тағы ла алыҫыраҡ тей. Беҙ барыбер уны табырға тейешбеҙ. Кемдер белергә тейеш бит, ҡайҙа ул? Нисек уның фамилияһы? Гәрәева? Атаның исеме Мансур. What? Был бит кәрәк мәғлүмәт. Шулай шул. Гәрәева Бибинур Мансур ҡыҙы. ГБМ. Шулай тип йөрөтәм. Гәрәева. Ишеткән кеүекмен. Мин дә. Мин дә? Муса Гәрәев. Юҡ. Мин ул фамилияны йыш ҡына ишеткәнем бар.
Һеҙ Бепен орда табырбыҙ тип уйлайыҡ. Табырбыҙ? Әлбиттә. Әйе. Беҙ тотонғас табыла ул. Беҙ уның фамилияһын да, атаһының исемен дә белмәйнек. Хәҙер белдек. Ҡалғаны 2 тин бер аҡса. Архивка барып килербеҙ. Телевидение аша уны табырбыҙ. Табырбыҙ да. Ҡартайҙы һауыҡтырырбыҙ. Тап шулай, киттекләр. Бар. Йөрөйһегеҙ. Ваҡыт уҙғарыр. Барығыҙ аны. Өфөгөҙгә ҡайтып китегеҙ. Бибинур. Ҡояш сиңә. Сәйсә нур. Был нимә булды ул? Кем аңланы? Яна ҡоторҙо ла киттесе. Холҡоҙ булып сыҡты бабайыбыҙ. Бөтә белгән һөйләп бирҙе шикелле. Бушҡа тапанып тормайыҡ. Ҡайтайыҡ. Минеңсә, бабай ниҙер йәшерә беҙҙән. Миңә лә шулай тойолдо. Миңә ул баштан уҡ оҡшамағайны. Ярай, ашығайыҡ. Иртә килдек тә электричканы 5 сәғәт көтөргә. Аңлағансы, көткәнең яҡшы. Йылғала һыу инеп килергә кәрәк ине. Шулай шул, өлгөрәйнек. Өлгөрмәһәк, Өфөгә бер генә электричка. Өлгөрмәһәк, бер инде йоҡлап ҡалыр инек. Бесәнлектә булһа ла, романтика. Һин берә ҡасан бесәнлектә йоҡлағаның бармы? Кинола ғына матур ул. Юҡ, мин бесәнлектә йоҡларға риза түгел. Эй, ҡарағыҙ әле, килә. Кем? Ҡул болғай унда беҙгә? Хаким да ул. Ниҙер ҡулына алған. Көтөгөҙ! Хәтәр генә күренә ул. Олатаһы алып өлгөрмәһәң, ҡайыш менән һыпырам тигән ахыры. Ул ҡартатайҙа! Өлгөрмә уйлап бар. Көтөгөҙ! Олатаһы күсенә сибәрҙе микән әллә? Шулай булып ҡуймаһын. Тапҡан күсәнә сөйләшеп ултыра торған бабайҙы. Артур, һинең ҡартатайыңды һаман да күрә алмай шикелле. Юҡ, ул башҡа нәмәгә үсләшә шикелле. Әллә үкенәме икән? Ҡартайға сүкендерә ти минең өләсте. Хаким! Беҙ һине күрәбеҙ! Йүгер! Хаким, тиҙерәк, беҙҙең электричка килә! Өлгөрә ул. Ысынлап та, тоҡса инде нимә икән? Көтөгөҙ! Өлгөрҙөм. Күрһәт, нәмә унда? Тиҙерәк! Был бит теге, һалҡау! Ә ул нисек Хакимдың атаһында булып сыҡҡан? Ҡартайҙан иртәгә һорарбыҙ, инеп сығырбыҙ. Туҡтағыҙ әле, бында хат. Фәхретдин бабайға Марселдан.
Алмаһығыҙ, Альберт Рафисович. Әйе, яҡшы. Иртәгә 12-лә осрашабыҙ. Ярай. Тауар торғанда һөйләшергә кәрәк ине. Һеҙ шул сафтамы? Ярай һуң, бик яҡшы. Улығыҙ тураһында иҫләйем. Әйе. Рәхмәт, һау булығыҙ. Иртәгә 12-лә осрашыу. Альберт Рафисович менән. 12-лә. Мин килә алмасмын. Нишләп, Гөлфиә? Һинең иртәгә тренировкаң юҡты инде. Ә һин ҡайҙан беләһең ул? Яҡшы, үткәндәге кеүек өсәлеп барабыҙ. Зарары юҡ. Нимә унда, Данис? Ҡарттайына хат.